Ҫитес ҫул Шупашкарта Атӑл хӗрри Ҫӗнтерӳ паркӗ хӑйсен сӑн-сӑпатне палӑрмаллах улӑштарӗҫ. Республикӑри палӑксемпе астӑвӑм хӑмисене те юсаса ҫӗнетӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 70 ҫулхи юбилейне уявлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене паян правительствӑра пӑхса тухрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине уявлассипе хатӗрленесси ҫинчен калакан хушӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтӗр ака уйӑхӗнчех алӑ пуснӑ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал тата тепӗр ҫул республикӑри район-хуласенче уява тӗплӗн хатӗрленмелле. Унта Чӑваш Енре пурӑнакан халӑха тата общество организацийӗсене анлӑн хутшӑнтармалла. Ку енӗпе халӗ йӗркелӳ комитечӗ ҫанӑ тавӑрса ӗҫлет. Вӗсем уява хатӗрленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Паян шӑпах мероприятисен планӗпе паллаштарчӗҫ. Вӑрҫа хутшӑннӑ ветерансен пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатас енӗпе мӗнле ӗҫлени ҫинчен каласа пачӗҫ. Уява ытларах ҫамрӑксене явӑҫтарма сӗнчӗҫ. Сӑмахран, шкул ачисене ветерансемпе тӗл пулма майсем туса памалла. Вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов ку ӗҫе ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кӳленес пирки пӗлтерчӗ. Ачасене тӗрлӗ конкурса хутшӑнтарас пирки каларӗ. Культура министрӗ Вадим Ефимов асӑну музейӗсемпе палӑксене сыхласа хӑварма сӗнчӗ. Ҫавна май вӗсене халех, вӑхӑта сая ямасӑр юсама тытӑнмалла терӗ. Республикӑри ҫар комиссарӗ Александр Макрушин та сӑмах илчӗ. Улатӑр ҫыннисем ыйтнипе Совет Союзӗн Геройӗн Федот Орловӑн ҫар самолетне Улатӑр районӗнчен Шупашкар хулине куҫарасшӑн. Ларура ӑна ӑҫта вырнаҫтарас пирки калаҫрӗҫ. Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева Ҫӗнтерӳ паркӗнче вырӑнсенче. Александр Макрушин самолет калӑпӑшӗ пысӑк пулнӑран унта вырнаҫаймасть терӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин кун пирки халӑхӑн шухӑшне пӗлме сӗнчӗ. Юлашкинчен ҫак ыйтупа ыйтӑм йӗркелеме калаҫса татӑлчӗҫ. Ларура кӑҫал Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне йӗркелеме хастар хутшӑннӑ ҫынсене республика Пуҫлӑхӗн Тав хутне пачӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн пултарулӑх ушкӑнне те чыс турӗҫ. Иван Моторин малашне те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, пысӑк хавхалану сунчӗ. Олеся Руцакова, Евгений Анисимов, Республика.